Lea Sihova. Maʻu ai pē. Tai ko hai ia, ko hai heni ʻoku fiefia haʻu ki he fale. Toko 10 pē ʻoku kau fiefia haʻu ki he fale. Ka fiefia mo koutou ē. Fiefia mo koutou ē. ʻAlu pasipasi ka Sihova. ʻOatu e talitali lelei heni mei he faifekau. ʻE ko e lahi taha. ʻE ko au ke siʻisiʻi taha ʻi hotau Saione he houa ko eni. ʻO tuku ko e ngaahi fainga moʻua ke ka mou lava mai ki hotau Saione. Ke tau fai fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mo ka pē hono tanumaki ʻetau moʻui. Mo akonekina pē ʻetau moʻui ke tau unu pē ki muʻa, tau laka pē ki muʻa. Ke fai tānaki ʻetau vaihongofulu mei he meʻa. ʻOku ʻi ai pē kiʻi folofola heni ʻe lau atu pē naʻa hoko pē ko ha akonekina kiate kitautolu mo toe ʻāsili ai pē ʻetau koholi ke tau fai ha foaki. ʻE ko e ka tau fai ko ha tangata, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ko e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mānava kiate kitautolu, tau lava mai ki he ʻaho ko ē. Lea Fakatātā vahe 3 veesi 9 mo e 10. Fakaʻapaʻapa kia Sihova ʻaki ho koloa, pea mo e ʻuluaki fua ʻo e meʻa kotoa pē kuo tupu. 10, ko ia ʻe fonu ai ho ngaahi feleoko ʻi he mahu, pea ʻe pā ʻa e uaine foʻou mei ho ngaahi kato tataʻoʻanga. Ke te fakavahevahe, ko e foʻi veesi ko eni ʻoku tala hangatonu pē kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau fai ha foaki, he koloa ʻoku tau maʻu maʻa e ʻEiki. Ke tau foaki e meʻa siʻisiʻi ka te ne ʻomai e meʻa lahi kiate kitautolu. ʻOku toe tala mai pē he veesi 7 ko e vahe 4. Ko e poto, ko e meʻa ʻoku fungani hake ia, ko ia ke maʻu ʻa e poto, pea ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, ke ke maʻu mo e ʻilo. Fakafetaʻi ke, kapau te tau lau mahinoʻi ʻa e vahe 3, ʻa e 9 mo e 10, kae ʻomai e vahe 7, kapau te ke poto, ke ke ʻilo e meʻa ke ke fai, ke ke foaki maʻa e ʻEiki. Ke ke toe hela pē ha toe meʻa ke tala mo e fusi moʻomo mo e hā mo e ʻikai. Kapau te tau fai e meʻa ʻoku ne tala mai, ʻoku ʻikai ke tau te fakafiuʻia ʻEiki. Ko e houa eni ke te fakalōloa, ko e kole ki he tīkoni ke kātaki mai ʻo tānaki ʻetau vaihongofulu ʻi hotau meʻaʻofa he houa ko eni. Mālō. My head is blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Ki ho kāinga ʻe Tamai, ʻoku nau foaki hotau nima. Neongo e ngaahi fusi moʻomo kehekehe ka nau ʻilo, ʻoku ʻikai ke nau foaki ka taha, ka nau foaki ʻoku ʻikai ke fua ko e ngāue. Nau tō ʻo tapu ke foaki, ke ke ha ngāue. Fakaivia mei langi naʻa nau ngāue kiate kinautolu. Ke nau maʻu ha ngaahi ngāue, ke nau maʻu ke foaki. Ke foaki ho ngāue, lelei ki ai, lelei ai pē ki he ʻAfiona. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa ke aʻusia ʻemau lotu he ʻOtua ko eni, mau fakafoki kātoa pē ki he ʻAfiona Kalaisi ko homau. Kole ke mou meʻa hake ʻi he efiafi ni, what is Christ your Church? Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. God is good. And all the time. Lulu mo tōtā toko ua, shake hands with somebody. Greet them in the name of our Lord Jesus Christ. Welcome to church. We're gonna keep pressing for God this afternoon. Why don't you sing with us? I press kuo mafao atu ʻeku nima ki muʻa, kuo fakangaloki ʻa e meʻa ki mui. So in order to press forward, you've got to forget what's behind. All right? So everyone say, "Press." Turn to the person next to you and say, "Press." Turn to the person behind you. "Press." You need to forget what's behind you. Amen? In order to reach forward for what's ahead, you've got to forget the past. So tell your neighbor, "I need to press. I need to press." Press your neighbor, say, "You need to press." All right, see what I say. I press towards the mark of the high calling. I press towards to reach my goal. Hey, hey, hey. I press towards the mark of the high calling. I press, I press, I press. I press, I press, I press towards. Hey. I press towards the mark of the high calling. Hey. I'm pressing on to reach my goal. Hey. I press towards the mark of the high calling. Last week when I felt really sick and my body had reached the end of its limits, that's why we sing today that I will never give up. See, he says in his word, our flesh is weak, but our spirit is willing. Pea ʻoku ou ʻilo ko e taimi momoko, ko e taimi faingataʻaʻia ʻetau sino. Fou e ngaahi mahaki. Just like our brother Moses this week. But like that song says, I will never give up. Because there's always a way. He is a way maker. And when you think there is no way, there is always a way. When you think there is no hope, there is hope. I really thought my body was gonna give in last week. My body was shaking. I took as many medication as I could. But I thought there was no way. But when there is no way, God makes a way. So if you're going through something where you feel like there is no way, let God be your way maker. Forget what's behind and stretch forward to what He has in plan. So why don't you reach up your hands to the heavens? Reach forward. Press forward. Press for a way. Press for hope. Press for your future. Press for your children's future. God has made a way for you today. In the mighty name of Jesus, we worship. We press forward, Jesus. We press forward, forgetting what's behind, Lord, and looking forward, Jesus. Wash us clean, Lord. Cleanse our soul. Speak to us with your Holy Spirit. Speak to us through your word. Laveʻi homau ngaahi loto. Mau hiki e fakafetaʻi kiate koe. There is none like you, Jesus. And we give you the glory and the honor that you deserve. In Jesus' name. Why don't we sing that? Wash my heart, Lord. Cleanse my soul. Cleanse my soul. So when you come, so when you come, I'll be ready. ʻIo Tamai, mau fakamālō. Ko hono ʻuhinga ko e fakatauʻatāina, maʻa, ko e fufulu ʻoku ke fai ki homau loto. Ke mau ʻilo ko eni e konga ʻi homau sino ʻoku fehokotaki pea mo e ʻAfiona. Ke mau tuʻu mo e loto tauʻatāina ko hono ʻuhinga ke tali lelei e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kimautolu e kau fanongo. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Hallelujah. What a worship, eh? Amen. Fakafetaʻi ko ʻetau hiva ia ko ē ke fakahīkihikiʻi ki he ʻOtua. ʻOku fiemaʻu pē mo ha hiva foʻou pē mai ke tau hiki ʻaki ke māʻolunga ʻa hono huafa. Lolotonga pē ʻeku manatuʻi eni, naʻe paasi ʻemau fakataha pea mo e kau taki ʻaneafi ʻo fakahoko ai pē ʻetau teuteu ko ia ʻetau pledge pe ko ʻetau feinga sēniti ko ē ki heʻetau langa, fakahoko ia he uike fakaʻosi ko ē ʻo Sepitema. Ka ʻoku ou tui ngaahi potungāue, mou fakaongoongo pē ki hoʻomou taki, ko fē taimi te mou ako ai, pe ko e hā te teu. ʻOku ou tui ko e foʻi konga lahi ia kapau ʻe kiʻi liliu siʻi hoʻomou ngaahi ʻū polokalama ko ē naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu mai ko ē, kae kamata ke tau teuteu. Ko e foʻi māhina pē eni ʻe tolu pe ua, I mean, probably less than 3 months, we need to practice. Okay? So, ko ia ai, ko mou fai hoʻomou tūkuingata. ʻOku ou fakaʻamu pē he ko hono ʻuhinga heʻetau ʻilo te tau fakaafe ki tuʻa. ʻE ʻi ai e kakai kehe te nau haʻu. Fiemaʻu ai ho fāmili, ho ngaahi maheni kotoa pē, ʻoku ou tui, ko e taha, ʻoku ʻikai ko e ngata pē ʻi heʻetau, ko e meʻa naʻa ku saiʻia ai ʻi he fokotuʻutuʻu ko eni mo e palani ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ngata pē he haʻu hotau fāmili ko ia toto, hotau ngaahi maheni he ʻapiako mo e meʻa. ʻOku ke faʻa fakaafeʻi koe ke haʻu ki he lotu, ʻoku ʻikai ke fie haʻu ia ki heni. Mahalo te ke toki tali pē ia hoʻo fakaafeʻi ke mōkai, pe ko e hā mo. Ka ʻoku ou tui ko e pō ia ʻe lava ai ke ke fakaafeʻi mai ho fāmili. Teʻeki ke nau haʻu nautolu ʻo fanongo heʻetau hū mo e fakafetaʻi, teʻeki ke nau fanongo heʻetau malanga pe ko e hā. Kae kehe ka ʻoku ou tui ko e faingamālie ʻoku ʻikai ngata pē ʻi heʻetau maʻu ʻetau sēniti, ki hono ʻuhinga ko ʻetau fokotuʻutuʻu mo ʻetau palani mo ʻetau taumuʻa. Ka ʻoku tau feohi ai mo hotau fāmili ko ia, mo e ngaahi maheni kotoa pē, ē? Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fēfē ke tau fakapasipasi talitali. Tuʻu ʻo ne fifita ke ne ʻomai e folofola mai. Hallelujah. What an awesome worship, eh? Wash our heart, Lord, and clean our soul to be ready when you come. Praise the Lord. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Toʻo e faingamālie ko eni mo e loto houngaʻia. Ko e ngaahi ko e fakaʻatā e pulupiti ʻe he tamaioʻeiki ke malangaʻi ʻene folofola. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu makehe ki he faifekau pea mo hono fale kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē. Kae pehē foki ki he kau tangataʻeiki Lualala, kae pehē foki ki Haiseni, kae ʻumaʻā ʻa Saia, mo kimoutolu kotoa pē kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā faʻahi fale ʻa fefine siʻi Sister Moala, ʻoku tau kei kau fakataha pē heni mo Sister Moala. Kae ʻumaʻā e ngaahi fufungaʻi faʻē kotoa pē. Deepest respect to all our mothers in this place. Pehē ki heʻetau fānau. Also, unto our children. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku vakai mai ki he malanga ʻo e houa ko eni. And all of those who are here gathered and are part of our congregation today. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e ngaahi ko e faingamālie. ʻIkai ke tau toe lōloa, tau sio ki heʻetau folofola, pe ko e hā ʻemau folofola. ʻAisea vahe 40. Let us look into our scriptures. Ko e folofola taukei eni pea kuo tau anga maheni ki ai. Isaiah chapter 40, a well-known scripture. Folofola ko eni naʻe toki ʻomai pē he uike kuo ʻosi, hengihengi Sāpate. In the early morning hours of last Sunday morning, this scripture was given to me. Lolotonga e fakalaulauloto ki he folofola ko eni hengihengi Sāpate. And while I was meditating upon this portion of scripture last Sunday, Teuteu ʻe Siu e feituʻu ke mau ʻalu ki ai. My brother Siu was, we were ready to journey to a place. Taimi tatau pē ʻoku ʻā Taniela hono loto, hono loki fakalaulauloto he meʻa tatau pē. At the same time, my brother Daniel was also awake at this time, meditating upon scripture. Naʻe ʻaho hake pongipongi Sāpate kuo ʻosi, naʻe fetaulaki kotoa, pea mau fehangahangai, pea mau fakamoʻoni ko e ʻOtua eni. And we all met up and we believed that God had given us this scripture on purpose. Mau heka ki he meʻalele, mau lotu pea mau talanoa fiefia ʻemau fononga he hala ki he ʻapi naʻe tuku ʻe he ʻEiki he tamaioʻeiki ko eni. And as we journeyed to go visit, me and my fellow brothers were rejoicing upon the scripture that was given to all of us. Naʻa mau aʻu ki he fale ko eni pea naʻe fakaava e matapā pea naʻa mau hū ki loto. As we visited this house, we entered into. Pea ko e hiva ko ia, ko e folofola ko ē naʻe tuku kiate au he pongipongi ko ia, ko e meʻa pē, ko e folofola pē naʻa mau hiva he loto fale ko ia. And the scripture that was given to me for that morning, we went to this and visited this house and sang this song. Pea hangē kuo ʻāʻāvea ʻemau moʻui, heʻemau sio ki he meʻa kuo hoko kiate kimautolu. And we were astounded and amazed by the things that were happening us at that moment. Hiva, hiva ko eni, ko kinautolu fakatatali, ʻe fakafoʻou honau mālohi. We sang that song that they that wait upon the Lord shall renew their strength. Ko e hiva pē eni ʻoku tau anga maheni ki ai. That is a song we know well. Pea naʻe tonu ia ki hoku laumālie he ko e folofola pē naʻe ʻomai kiate au he hengihengi ko ia. And I believe that that was the word of God that was given to me at that morning. Naʻe fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ke lelei kiate kinautolu ʻofa ki he ʻOtua. Everything worked together for the good of those who loved him. Naʻa mau lava mai mo e tamaioʻeiki ko eni ki heni he Sāpate kuo ʻosi. And we came with this brother, dear brother of ours, to service last week. Praise God. ʻAisea vahe 40, veesi, te u lau ia mei he 29, ʻo e konga ki hono 31. Isaiah chapter 40, and I will read from verse 29. Ko ia fekau maʻa kitautolu he hoʻatā ko eni. ʻOku pehē hono fakalea. ʻOku ne foaki ʻa e mālohi ki he vaivai. Pea kiate kinautolu ʻoku ʻikai hanau mālohi, ʻoku ne fakatupu ʻa e mālohi. 30. ʻIo, ʻe pongia ʻa e fānau tupu, pea vaivai, pea hinga ʻaupito ʻa e kau talavou. Ka ko kinautolu ʻoku fakatatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou honau mālohi. Te nau puna hake ʻaki ʻa e kapakau ʻo hangē ko e fanga ʻīkale. Te nau lele, kae ʻikai te nau vaivai. Te nau ʻeva, kae ʻikai te nau pongia. Ko ia e folofola mo e fekau kuo tuku ki hotau haohaoaʻanga he efiafi ko eni. Amen. There's a scripture given to us today. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa hoʻo folofola ke ngāue pē ia ʻiate koe. Fakaʻatā e loto kotoa pē mo e telinga kotoa pē malumalu e fale ko eni. Kae pehē foki kia kinautolu ʻoku nau ongona ʻa e leʻo ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻEiki ke hoko ia ko e fakalotolahi mo e akonaki mo e valoki ki heʻemau ngaahi moʻui. Pea ke fakafoki kotoa e ngeia mo e lāngilangi ki he ʻAfiona ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Haleluia. Hallelujah. Ko e folofola kuo tau anga maheni ai. This is a scripture that we're well familiar with. Pehē e folofola ke fakafoʻou, ko ia ʻoku fakatatali kia Sihova. It says that those who wait upon the Lord. Tatali kia Sihova. It says that we should wait upon the Lord. Ko e kuonga pisi, fakaʻamu ʻetau femoʻuekina, ʻetau fakatatali ki he ngaahi meʻa kehekehe. These days that we are very busy with ourselves, with many things in life. Tokanga e folofola e efiafi ko eni, ko e tatali kia Sihova ʻe fakafoʻou honau mālohi. But our scripture tells us today that we should have patience to wait upon the Lord. ʻOku ou ʻiloʻi pē, kuo kamata ke mole mālohi ʻiate kitautolu. I believe that there is power within us that we lose our strength. Taimi ʻoku fai e worship. When we have our worship. Pea kamata ko ē ke tau pasi mo hiva, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou kiʻi helaʻia. And as we begin to sing and clap, I feel like I'm starting to lose breath or Fiemaʻu e mālohi. I need the strength. ʻOku ou ʻilo ʻoku ou fakatangutu he sio atu ke hū mai e kau. Ngali ange pē pea mo Lualala, sio atu ke feinga mai ʻene lue. ʻOku ou sio atu ki he kau talavou eni ʻoku fiu feinga mai. I see that a lot of older men are also trying to get themselves to church, even a lot of young people. ʻOku lelei ʻa Sihova. God is good. Haleluia. Amen. Ko kinautolu tatali kia Sihova ʻe fakafoʻou honau mālohi. Those who wait upon the Lord, their strength shall be renewed. Talamai te nau puna hake ʻaki e kapakau ʻo hangē ko e ʻīkale. It says that they will soar upon wings like eagles. Te nau lele ka heʻikai ke nau vaivai. And they will run and not grow weary. Ka te nau ʻeva ka heʻikai ke nau pongia. And they will walk and not be faint. ʻI he hoʻatā ni, fiemaʻu ke fakafoʻou hotau mālohi. Today it is needed for us to renew our strength. ʻOku ou tui he taimi ko ē, ko e ono eni e māhina, pati fakakaukau ki Sānuali heʻetau kamata mai. Ever since January, from the beginning of the year. Fakalata ko e uike Kilisimasi, ngaahi polokalama, ngaahi department, tau haʻu ai ki he malanga uike lotu, hangē ʻoku tau tētē pē he ʻaho, haʻu ki he uike lotu. It's like we enjoy ourselves when around our holiday season or during that time when we have services and gatherings. Pea hangē ʻoku fakafoʻou ai ʻetau mālohi, pea ʻi ai ʻetau ngaahi tukupā ki he taʻu ko eni ʻetau fononga mai, ʻa e ngaahi department, ʻa e ngaahi fakafoʻituitui, ʻa e ngaahi ʻene ngaahi tukupā. We feel like we are able to give ourselves more to dedicate ourselves to commit to church at the beginning of the year. ʻEi, ko ʻene haʻu ko ē Fēpueli, Maʻasi ʻo aʻu mai ki he, ʻoku ou ʻiloʻi, kuo kamata ke kiʻi hangē ʻoku kiʻi vaivai ʻa e ngaahi fakapapau mo e ngaahi tukupā ko ia. And then when we journey along the months of the year and we get to today, it's like we are journeying along very slowly. Pea ʻoku ou tui mālohi ʻaupito ko e ʻuhinga naʻe hiki ai e folofola ko eni, ko kinautolu ko ia ʻoku fakatalitali e fakafoʻou honau mālohi. But I believe that this scripture was intended for times as this, as when we journey, that our strength will be renewed to those who wait upon the Lord. ʻOku talanoa ʻetau lēsoni ki he fakafoʻou hotau mālohi. The scripture talks about renewing our strength. ʻOku ou tui mahalo, kapau te tau fakafoʻou ha meʻa, ko e meʻa kuo motuʻa. I believe that if we are to renew something, it must have been old. Kapau kuo motuʻa hoʻo kiʻi motuʻi kofu, te ke fakafoʻou. If there was a clothing or a garment that you have that was old, you would wear a new one. Pau ʻe motuʻa hoʻo sū, ke hanga fakafoʻou hoʻo sū. If you had old shoes, you will wear new shoes. ʻOku talanoa ʻetau lēsoni atu ki he fakafoʻou ʻa e tangata ʻi loto. Our scripture today is talking about renewing our inner man. Talamai ko ia ʻoku fakatatali kia Sihova. It says that those who wait upon the Lord, ko nautolu pē ʻe fakafoʻou honau mālohi. Only they will, their strength will be renewed. He ʻikai te ke lele koe ia ki he pāningi ke fakafoʻou, maʻu mei ai ha meʻa ʻoku foʻou. Ho laumālie. You won't Pe te ke ʻalu ki he falekoloa ke kumi mei ai ha meʻa ke fakafoʻou ho mālohi. To renew your strength, or different retailers to renew your strength. Pau te tau vakai ki he malaʻe sipoti. If you look at the sports, ko ha timi ʻoku ikuna pea ʻiloa. A team that is well known or that is always winning. Pe ko e ʻakapulu, pe ko e fuhu, pe ko e lele. Whether it's in fighting or in boxing or in football. Ko ha taha ʻoku ikuna, ko e tokotaha ia ʻoku ne tukupā ʻene moʻui ke ne fakamālohisino. Someone who is always winning is someone who always sacrifices their time to train. Tau ʻalu atu foki eni ki he tau ko ē ʻa e Mate Maʻa Tonga. Amen. Let us look forward to the Mate Maʻa Tonga game that is coming up. Kapau ko e ngaahi uini ko ē he ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu pea tau tokotokoto pē ʻo tali ke nau toki hū mai pē ke toe uini, ʻikai. Well, we can't just wait for this team to just win all the time. Or Kuo pau ke fakafoʻou honau mālohi. It is expected that their strength should be renewed. Ko e fakafoʻou e tangata he sipoti kuo pau ke ʻi ai ʻene tukupā. As a sportsman, you should have a life of sacrifice. Ko ʻene commitment ki heʻene anga ʻene tauhi ʻene fakamālohisino. The way he commits himself to training. ʻOku ou tui ko e houa ʻe 4, 5, 6 ʻa e tangata fakamālohisino ke ne maʻu e mālohi, ke mālohi hono ivi, mo hono sino, ke fiti. He gives up at least 4, 5, 6 hours so that he could give himself, commit himself to his training. ʻOku fiemaʻu he tangata sipoti ia ʻa e mālohi, ʻa e ivi mālohi. The athlete seeks strength to be strong in his sport. Kuo pau ke discipline e moʻui e tangata sipoti. He disciplines his life also. ʻA e meʻa ʻoku kai, mo e taimi ʻoku mohe, mo e meʻa ʻoku ne inu. Things that he drinks, things that he eats. ʻOku ʻikai ke toe kehe ia mei he moʻui ʻa kitautolu Kalisitiane. It is not very different from us Christians. Kuo pau ke ʻi ai e fakamālohisinoʻi hotau laumālie ke tau maʻu e mālohi. We must exercise and renew our strength for what is needed. ʻOku ou faʻa fakakaukau, tā ko e meʻa ʻoku tau faʻa ongoʻi ʻoku tau faʻa vaivai. And that's why I feel fakalaumālie. We feel weary spiritually. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fakafoʻou hotau mālohi. Because we are not renewing our strength. Amen. ʻOku ou tui mei he Sāpate kuo ʻosi, ko e malanga tāpuaki Sāpate kuo ʻosi pea tau ʻalu mo e foʻi mālohi ko ia. Tūsite, Pulelulu, aʻu mai pē ki he Tokonaki kuo kamata ke mole atu ʻa e mālohi ko ia. I believe that our sermon last week that we carried on until Monday, Tuesday, but when we get to Saturday, we begin to forget. Naʻe ʻi ai e ngaahi tukupā mo e ngaahi fakapapau. There were many sacrifices and promises given. Ka ko ʻene fuoloa ange, ko ʻetau mamaʻo ange ko ē mei he ʻEiki, ko e kamata ai ke mole e mālohi maʻatautolu. But as time grows and we grow further from God, we begin to lose that strength. ʻOku hanga ʻe he ngaahi meʻa he ʻātakai ke ne hanga ʻo toʻo ʻetau ngaahi tokanga mo ʻetau fakamālohisinoʻi hotau laumālie he folofola mo e lotu mo e ʻaukai. There are many things that we can surround ourselves that are positive to help our Christian lives grow. Ke hoko ko ha timi ikuna, ko ha timi ʻiloa, ko ha tangata fuhu, ko ha tangata lele, kuo pau ke fou ia fakamālohi, hono fakamālohisino, ʻi he taimi ʻoku ne tukupā ki ai mo fakapapau. If an athlete wants to be successful in his sport, he must commit himself and sacrifice his Tala mai ʻe ʻAisea he efiafi ni, ko nautolu pē ʻoku tatali kia Sihova, ko ia pē ʻe fakafoʻou honau mālohi. He says, "Those that wait upon the Lord, their strength will be renewed." Ko ʻeku hangē ko e fakaʻānaua ke pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ke fakatatau ai he folofola ki ha toe manu ange ʻe taha kae fakatatau ki he ʻīkale. I believe that this scripture, there is a reason or a purpose it mentions the eagle. Maheni ko e faʻahinga kakai ko ē ʻoku fakatatali kia Sihova, fakafoʻou honau mālohi pea fakatatau ia ki he ʻīkale. He says that those who wait upon the Lord and their strength is renewed, they are like an eagle. He taimi ko ē naʻa ku sio ai ʻo kumi ki he tōʻonga e manu ko eni, ko e manu fakailifia moʻoni e manu ko eni. When I look at and I observe this animal, it is a very big beast. Ko e manu ia ko eni ʻoku nofo ia ʻo mavahe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻui ia ʻe ofi ki ai he feituʻu ʻoku nofo ai e manu ko eni. As an eagle lives, its habitat is upon mountains. It stays elevated at all times. Talamai ko e sio ʻa e ʻīkale ʻoku laulau maile ʻene vakai ki he funga fonua. And when it sees to the ground or when it looks for its prey, it looks very far. Pea ko e mālohi ko ē ke ne hanga ʻo puke ha meʻa, ʻoku liunga 10 hotau mālohi tangata, taimi ko ē ʻoku puke he ʻīkale ha meʻa. And it is like 10 times our strength when an eagle is able to grab its prey to feed on. Naʻe hoko ko e tāpuaki lahi, ʻe hanga he folofola ko eni ʻo fakatatau kitautolu ʻoku fakatatali kia Sihova. So the word and the scripture here likens Ke ne fakatatau koe pea mo au ki he ʻīkale. Unto this eagle. It is just like this eagle, how it's ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e faifekau maʻa kitautolu siasi ke tau hangē ko e ʻīkale. Let us be like eagles today, church. Ke tau puna, ko e taimi, pehē he tohi ʻe taha, ko e taimi ko ē ʻoku mālohi e matangi, ko e taimi ia ʻoku faiva ai e ʻīkale. It says that when storms come or when a strong wind comes, that is when the eagle shows its true strength. Ko ʻene mālohi ange ko ē ʻa e matangi, mo e afā, mo e fakatuʻu, mo e ngaahi, ko e taimi ia ʻoku fai kapakau ai e ʻīkale pea toki tokoto atu ia he langilau. It says that when strong winds come, the eagle is able to soar above them and use it to its advantage. Hanga he lēsoni he efiafi ko eni ʻo akoʻi kitautolu, ʻe kāinga. Our scripture tells us this afternoon. ʻOku fēfē nai e hota mālohi? How is our strength today? ʻOku ta puna nai he taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngaahi palopalema? Are we soaring above our problems? Taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e faingataʻa. Every time difficult, ʻOku ou ʻilo ʻoku tau fou he ngaahi meʻa he moʻui ko eni. When we go through and journey through things in life, ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao. No one is safe from them. Ka ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu heʻetau lēsoni. But our scripture reminds us today, Ko kinautolu pē ʻoku tatali kia Sihova. Those who wait upon the Lord, Ko kinautolu ʻe fakafoʻou honau mālohi pea fakatātā nautolu ki he ʻīkale. Their strength will be renewed and likened unto the eagle. Hallelujah. Amen. Siasi. Church. ʻOku ou fakakaukau ki he moa. I think about the chicken. Ko e taimi ko ē ʻoku angi e matangi pea toi e manu kotoa pē ʻi he funga fonua. When the wind comes, the chickens all run around. Tafoki ki he tama tafaʻaki, fēfē ho mālohi? Turn to the person next to you and say, "How is your strength?" Hallelujah. Like a chicken. Ko e taimi ko ē ʻoku toi e monumanu ko ē, talamai ko e taimi ʻoku puna e ʻīkale. He says that when strong winds come, that's when the eagle is able to soar. Taimi lahi ʻoku ou vakai ki he kaungā fononga pea u ifo ʻi he sio ki he, ʻoku ʻi ai e fanga ʻīkale hotau lotolotonga. I look at our fellow congregation this morning, there are many eagles here. ʻOku ou ifo ʻi he puna fakataha mo e ngaahi ʻīkale ko ia. And I have joy when I fly together with my eagles. ʻOku mahino pē ia natula e moa. And we well understand well the nature of a chicken. Tau ʻilo pē kapau ʻe tānaki ha taha haʻane veve, haʻu e moa ia ʻo heu. If we are to gather rubbish to one place, a chicken will come and mess it up. ʻOku ou tui au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fanga moa ia heni. I believe there are no chickens here. Ko ʻeku fakatātā ki he kakai ʻoku mālohi, fakafoʻou ʻia Sihova. I believe that those who have renewed their strength are like eagles. Amen. No chicken. Ka u sio ko ē ki he ʻulungaanga ko ē e moa, ē? Tositosi atu hē, tositosi atu hē. The nature of a chicken, it just pecks here and pecks there. Fakafetaʻi ko ē ke u sio ia ha kāinga pehē ʻi hotau siasi, ke tositosi atu hē, tuku hifo mai hē, lāunga hē, hanu hē. Fakafetaʻi ko e siasi ʻeni fakaʻīkale, fakapasipasi ki he ʻEiki. This is the church of eagles. Hallelujah. Amen. Amen. Ko e feituʻu ko ē mo e kolo ko ē ʻoku haʻu mei ai mei Tonga. Ko ʻenau timi ʻakapulu ui ko e ʻīkale. They call it the eagle. Ko e ʻikai ke tatau mo e ʻīkale ko eni he folofola. But it's not like the eagle of the word. Ko ʻenau saiʻia pē nautolu he ʻulungaanga ʻīkale, ka ʻoku ʻikai ke nau puna māʻolunga nautolu. They like the nature of an eagle, but they don't fly like an eagle. Talamai, kapau ʻe fie fakafoʻou hotau mālohi. If we are to renew our strength, Kuo pau ke tau foki ki he loki ʻolunga. We must return to the upper room. ʻI he tohi ko ia ʻa Ngāue, pe ko e vahe ʻuluaki, veesi ko ia hono 4. Acts chapter 1, verse 4. Ko e talanoa mahino eni. We know this story well. Ko eni ʻa e fekau ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ākonga. This is what Jesus said to his disciples. Tatali, tatali, tatali ʻi Selusalema. Wait in Jerusalem. Vakai naʻa mou ʻalu ki ha feituʻu mo tatali ʻi Selusalema. Don't go anywhere but await in Jerusalem. ʻOku mahino mei he talanoa e folofola naʻe toko 500 tupu e kakai naʻa nau muimui he ʻaho ko ia ʻia Sīsū. There were many people who followed Jesus at that time. Naʻa nau tatali ki he ʻuhinga ke hoko mai e mālohi. And there was a strength that came to them. Naʻe aʻu ki he ʻaho ko ia naʻe lau ʻe Pita, ko e toko 120 pē ʻoku toe he loki. And Peter saw at that time that there were a few of the crowd left. Kapau ʻe fie fakafoʻou hotau mālohi ʻe kāinga lotu. If we are to renew our strength, church, this afternoon, Tau foki ki he loki ʻolunga. Let us return to the upper room. Ko e fekau maʻamaʻa taha pē eni mahalo he folofola, tatali. This is probably one of the easiest commands in the word, to wait. ʻI he fuoloa ange ko ʻetau tauhi ki he ʻEiki pea kuo tau taukei, kuo tau poto hono fai e lotu. As we journey along and we know how to do church well, we know how this works. Pea kuo tau tauhi pē tautolu, kuo fakahingoa ko e tauhi vai pē. And it's like we are just looking after water. Kuo tau mataʻitohi tautolu ia he feingaʻi e mālohi. We try and attain certain things so we could gather strength from them. Ka ʻoku te lava pē kita ke te tala, ko e taimi pē ʻe tō mai ha kiʻi matangi ki he siasi, puli ʻa e kau. But as soon as a strong wind comes to his congregation, these people disappear. Ko e fanga ʻīkale pē ʻoku nau tētē mai. Only the eagles soar. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Let's give a clap to the Lord. Amen. Tau foki ki he loki ʻolunga. Let's return to the upper room. Ko e lotu. Tala mai he folofola naʻa nau nonofo fakataha ʻi he loto taha. He says in the word that they stayed together in one place with one heart. Hangē pē ko ʻetau nofo ko eni fale ni. Just like we are staying in this place here. Ko e mālohi ko ia ʻoku kei ʻatā pē ia ʻi he ʻaho ni. The power and that strength is still available unto us today. ʻOku ou tui ko e ʻaho lelei eni ke fakafoʻou ai hotau mālohi. I believe that this is a day for us to renew our strength. Kapau te tau tānaki kotoa mai kau tama ʻoku nofo ʻi tuʻa ki fale ni. If we are to gather all of those outside in here, Ka tau tatali loto taha. Pea fakafoʻou tautolu he lotu mo e hūfekina ʻi he taimi ni pē. We are able to pray in that strength. Ko e laumālie tatau pē ko ia ʻi he loki ʻolunga ʻoku ʻi heni mo kitautolu. The same spirit of the upper room at that time is here, present here. If we are to renew our strength. Ko e fakaofo ia hotau ʻEiki. That is how marvelous, how wonderful our God is. ʻOku ʻikai ke toe tatali ia ke tau toki ʻalu ki ha fuʻu fale masani. We don't need to go unto a place that is big and shiny. ʻOku ne fiemaʻu pē ha kakai ʻoku tatali kia Sihova ke fakafoʻou honau mālohi. All he needs are people who are willing to wait upon him to renew their strength. Manatuʻi e taimi naʻa tau tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Remember the time that you accepted the Lord Jesus Christ. Ko e faʻahinga mālohi ko ia naʻa ku fakakaukau heʻikai ke toe mole meia au. That power and that strength that you had, you thought you would never lose it. ʻA e poli, lau e folofola, naʻe māhina pē tolu mahalo pe fā, ʻosi e folofola. Ko e ʻatunga pē pō mo e ʻaho. In about 3 or 4 months, we're just reading his word. Lele ke kumi ha feituʻu mo ha taha ke vahevahe ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And then we find people to share the good news or to share his word with. Taimi ʻe niʻihi ngalo e fāmili ia. So at times we forget our families. Ngalo e ngāueʻanga ia. We in our workplaces. ʻI he faʻahinga mālohi ke vahevahe folofola ki ha faʻahinga taha pē. Any opportunity that we have to share the word of God. Heka atu he lēlue, teʻeki ha meʻalele he taimi ko ia. At that time, I didn't have any vehicle. I would catch public transport. Ke u maʻu pē ha taha ke u tala ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakaofo e meʻa ʻoku ne fai. Just so I could find someone to share the word of God with. Naʻa ku ngāue ki Sydenham he taimi ko ia. I was working at Sydenham at the time. Vahevahe au mo e tokotaha ko eni, mo e kiʻi kakai ko eni, ʻalu e lēlue fakalaka Sydenham, kei ʻalu ai pē vahevahe, mahalo ko North Sydney eni ʻoku fai atu e ʻalu. I was on the train with these people and I was sharing with them the gospel and it went past my stop. Ko ʻeku talanoa ki he mālohi. Just so I could tell them of the power, the strength of God. ʻOku kei maʻu pē he ʻaho ni. We still have it here with us today. Kapau ʻe fakafoʻou hotau mālohi. If we are to renew our strength, church, ʻOku kei ʻatā pē ia. It is still available for you. Fēfē ʻaho ko ē What about in those times amongst the apostles at that time? Ko e faʻahinga kakai naʻa nau maʻu e mālohi. They were people who had that strength. Sio ki he moʻui ʻa Sione Papitaiso, talamai naʻe tuʻusi e ʻulu e toʻa ko eni. It says that the life of John the Baptist was ended by his beheading. Fēfē nai ka hū mai ʻa e ʻAisā ki fale ni? What if certain people were to come? Pea talamai pē te tau fai Kalisitiane kae ʻikai tuʻusi hotau ʻulu hangē ko e fakatapu. If certain people were come to force us to deny Tau sio he meʻa naʻe hoko ko ia he Middle East. We see things that are happening to Christians overseas. Naʻe ʻi ai e kau helo ia naʻa nau tūʻulutui pē ʻo loto ke tuʻusi honau ʻulu ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. There were many heroes of faith who were able to sacrifice their lives for the cause of Christ. Siasi, kuo aʻu nai ʻa e mālohi ko ia kiate kitautolu, ke tau teuteu ke tau mate maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Church, we are able to receive that strength that we are to receive Christ in that way. Fēfē nai ʻa Sitīveni? What about Stephen? Talamai naʻe tolomakaʻi e toʻa ko eni. He says that Stephen was stoned to death. Ka naʻe tatali pē ia kia Sihova ke fakafoʻou hono mālohi. But that he waited upon the Lord. Talamai naʻe tolongakiʻi pē ia ʻoku lolotonga lotu pē ʻo aʻu pē ki heʻene mate. He said they stoned him while he was praying. ʻOku fēfē ʻetau moʻui lotu he ʻaho ni? How are our prayer lives today? Pick up e tangata ko eni ko, tokoua ko Taniela he pongipongi Tokonaki. I picked up my brother Daniel Saturday morning. Matolu ko e hahau, ʻikai ke ma lava sio lelei. The fog was very thick in the morning. Ma lele mai ki heni, ma ʻalu, mau taku ma ʻalu mai ki he fuʻu feituʻu ki mui ia. Hē maua ia. All of a sudden, we got lost. Pea toe tā leva ʻene kiʻi mape ʻo ma toe fakahinohino ma haʻu. And he showed up his map, and then we were able to come. Pea ko e anga ia ʻema fakatalanoa. And this is how we were speaking in the car. Taimi ko ē naʻa tau kei mālohi ai, naʻa tau ʻalu pē toka fai feituʻu kae kei taʻofi kitautolu ʻe ha taha. When we had strength, we were able to go to any place that didn't matter how far it was. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu te tau ʻalu pē tautolu ki hono ngataʻanga. And things that we wanted, we would go, keep going as far as we wanted. ʻE siasi, ko e taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻetau fiemaʻu, ʻoku ʻikai ke tau ʻasi mai tautolu ki he lotu hengihengi. When we have a lot of needs and wants, we no longer show up to our morning prayer. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Talamai he folofola ko eni ke tau foki ki he loki ʻolunga, ke tau lotu mo fehūfekinaʻaki. Lotu mai koe maʻaku, lotu atu au maʻau. This word in Acts says, "Let us return to the upper room that we may pray for each other." Kau faifekau tokolahi ʻoku nau fakaʻosi ʻaki e lea ko eni. Many pastors use this as finishing up their word. Te mau lotu atu maʻau, pea te mau lotu mai maʻaku. That you will pray for me and I will pray for you. Pea hangē ha lea maheni ki he Kalisitiane kotoa pē. And it's just like words that resonate with every Christian. Ko ʻene heka pē heʻene kā, ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi ke lotu mai maʻaku. When they go into their vehicles, they forget to pray for us. Ke fakafoʻou hotau mālohi ko e foki ki he loki ʻolunga. To renew our strength, we must return to the room in the upper room. Ke hoko mai e mālohi ko ia. So that that strength and that power may be upon us. Fēfē nai ʻa Samisoni? Talamai naʻe What about Samson? Toʻa ko eni naʻe tāmateʻi e laione. He said that this man was able to kill a lion with his bare hands. Naʻe nonoʻo ia ki he matapā e kolo pea tuʻu ia lue mo e matapā e kolo. He says that he was able to crush a temple just that. Naʻe mole e mālohi ʻo Samisoni. But he lost his strength. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke fakatatali kia Sihova. Because he wasn't waiting upon the Lord. Talaange he mātuʻa ke ʻoua ʻe fili hano mali pea ʻalu pē ia ʻia Tilila. He said his parents warned him of the wife he would choose, but yet he chose Delilah. Fakaiku ko e moʻui ʻa Samisoni, talamai naʻe taki mai ki he kātoanga ke fakakata ʻaki ʻe he kau Filistia. He says that the Philistines had bring Samson in the midst of people to mock him. Talamai, ko e lotu eni ʻa Samisoni. And this was the prayer of Samson. Fakamaau vahe ko eni 16, te u lau atu pē. Judges chapter 16. Kuo kui foki e tamaioʻeiki. At this time, Samson was already caught unto the Philistines. Pea ko eni ʻa e lotu ʻa Samisoni. And this was his prayer. Fakamaau vahe 16 pea ko e veesi ko hono 28 pea pehē. Pea naʻe lotu ʻa Samisoni kia Sihova ʻo ne pehē, ʻE Sihova ko e ʻOtua, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke manatuʻi au. Haleluia. His prayer was unto God. Neongo naʻe mole mālohi ʻa Samisoni, ka ne kei manatuʻi pē ʻa e feituʻu naʻe haʻu mei ai hono mālohi. Even though he forgot where God's presence had left him, but he asked for God to give him prayer. Naʻe ʻikai ko e mālohi ʻa Samisoni hono ʻulu. He didn't no longer have his long hair. Ko e mālohi ʻa Samisoni naʻa ne ʻilo ia naʻe haʻu mei he ʻOtua. But he knew that his strength came from God. ʻOku ou kole kiate koe, tuʻo ua e kole ʻa Samisoni ʻi he kiʻi veesi ko eni. ʻOku ou kole kiate koe ʻOtua, ke ke fakamālohiʻi au. Amen. He says that, "O sovereign Lord, remember me, O God. Please strengthen me just once more." ʻIloʻi ʻe he toʻa ko eni, ko hono mālohi ʻoku haʻu meia Sihova. Pea ko ʻene kole eni, ke tā tuʻo taha pē ʻe ʻOtua, toe fakafoki mai hoku mālohi. He says that, Samson says this is just one more time he asked God to give him that strength. Ke hangē ke ne mate fakataha mo e fuʻu kakai ko eni. So that he could die together with the Philistines. Haleluia. Talamai naʻa ne fekau ki he kiʻi tamasiʻi ko eni ke taki ia ki he ongo fuʻu pou ko ē ʻoku na pukepuke fale ko eni. And then he said that he reached towards the two pillars on the temple. Pea ko ʻene lotu ia ʻene piki, ʻE ʻOtua, manatuʻi ho tamaioʻeiki. Toe fakafoki mai mālohi. And then God gave him back the strength. Ko eni e faʻahinga kakai ʻoku nau tatali kia Sihova. These are people who wait upon the Lord. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui mo e tūkunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. No matter what situation your life may be. Ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua, ko ia pē ʻoku tatali kia Sihova ʻe fakafoʻou hono mālohi. That is the promise of God for those who wait upon the Lord, their strength will be renewed. Talamai, naʻe ala atu e tangata ki he ongo fupou. And he says that Samson reached for the two pillars. Teke. He pushed it. Mou ʻilo pē talanoa ko eni. You know this story well. Naʻe tokolahi ange kakai naʻe mate ko ē he holo ʻa e fale, he kakai naʻe tāmateʻi ʻe Samisoni. There were many people who perished. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko kinautolu faʻa tatali ʻe fakafoʻou honau mālohi. That is those who are patient upon the Lord. Ko e ʻilo ʻoku lahi, ko e kuonga kovi eni, lahi e meʻa ʻoku tau sio ki ai, lahi e meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia, ʻa e fāmili, ʻa e fānau, ʻa e ngāueʻanga. There are many things we see amongst every aspect of our lives. Talamai ke tau tatali kia Sihova. But it tells us in His scripture to wait upon the Lord. Ke fakafoʻou hotau mālohi. So He may renew our strength. Ke tau hangē ko Taniela. Let us be like Daniel. Tuʻo tolu ʻene ʻaho ko ʻene lotu. Three times a day he would pray. Tatali kia Sihova. Wait upon the Lord. Pea neʻineʻi ke tāpuni he ʻOtua ia e ngutu e laione. And that's why God shut the mouths of the lions. Luelue holo pē ʻa Taniela ia mo e fanga laione. Hangē ko ʻenau friend nautolu. And Daniel just walked amongst the lions in the lion's den as if they were friends. Ko Taniela ko eni, naʻe ʻilia ke ʻana fakalaione, teʻeki ala ki he laione ia. My brother Daniel here was thrown into the lion's den also. Mou ʻilo e talanoa, taimi ko ē naʻe lī hifo ai ʻa e kau tangata ko eni naʻe ʻikai ke nau faʻa tatali kia Sihova, ʻikai ke nau tui ʻOtua. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko. People who put Daniel in the lion's den were people who did not believe in God. Ka tautolu ko eni ʻoku ʻikai ke tau faʻa tatali kia Sihova. Those who Talamai naʻe ʻikai ke aʻu e ʻangaʻanga ia ko eni ki he faliki. He says he had not yet touched the ground yet. Hangē hui ia fanga kiʻi kapa ika, ta meʻa, ʻalu pē ʻo ngata pē nautolu ʻi ʻolunga. Fakapasipasi ki he ʻEiki, amen. Ko e meʻa ia ʻe iku ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau saiʻia he tatali kia Sihova. This is what happens to people who do not wait for the Lord. Nau fai pē ʻenau laka mo ʻenau fakakaukau. They do things in their own strength. Ko e taimi lahi foki ʻoku tau nofo he fonua ko eni ʻoku ʻi ai e ngāue. And many times we have jobs and occupations. Kuo maʻu e meʻa hotau nima. We have things in our hands, resources. Kuo muimui hotau vaʻe ko hotau sū. Able to our shoes. Heka he meʻalele. Shoes, we are able to ride in cars. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe falala atu ki he ʻOtua he taimi ʻe taha. And then we no longer rely upon God for His strength. Kuo comfortable ʻetau moʻui ʻatautolu. We're very comfortable where we're at. Ko e ui atu ko ē ke tau haʻu ʻo lotu hengihengi, mohe pē nautolu ia. When you call them to come to morning prayer, they will continue to sleep. Fakafetaʻi ki he faifekau pea mo hono hoa. Amen. Praise God for Pastor and his first. Ke pehē ai ke fakafoʻou e mālohi, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko siʻi Taumohe mo Siu. If you want your strength to be renewed like Sister Taumohe and Brother Siu, ʻiloʻi pē moutolu. All those who attend. Talamai, naʻe liunga fitu e vela e afi ko eni. He says that the fire in the furnace this time was times seven. Talaange ʻe Nepukanesa, te lava pē ke liliu hoʻomou tali, heʻikai te mou punou mai ki he tamapua ko eni. Nebuchadnezzar gave the three Hebrew men a choice whether they would bow to his image or face the fiery furnace. Ko e fanga ʻīkale, ko e pau pē honau loto, ʻoku ʻikai ke toe foki ia. An eagle's heart is already set. Talaange he kau tangata, tatau ai pē ia, Nepukanesa. The three Hebrew men replied, "No change. Heʻikai ke toe liliu ʻemau tui ki he ʻOtua moʻui. We will not change our faith. We believe in the living God." Lolotonga vela liunga fitu ʻa e fōnise. And the fiery furnace, the fire of the furnace was upon them. Talamai naʻe lī atu kinautolu ki ai. And they threw them in. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e tokotaha ko ē ko Sihova, naʻa ne foaki e mālohi kiate kinautolu. God who gives the strength unto them. Naʻe sio atu e tuʻi ia ʻoku ʻeveʻeva mai ia mo e mālohi mo e toko tolu ko eni. And then the king saw with his eyes their strength. Pehē he tuʻi, ko e tokotaha ia ko eni ʻoku hangē pē ko e ʻAlo e ʻOtua. And the king saw and said, "This must be God." Ko e taimi ʻoku tau tatali